Nyob zoo nawb peb tsoom Hmoob sawv daws na, peb los tim no los na. Hlob Meej Thoj Tsab tim no los ntawm tus choj no, xws li qhov nej pom ntawm no na, mus txog ntawm no na. Txoj kev ntawm es qhov nws ntawm nws ko taw no, nws niam thawb na has cov tsawb hnyav dhau lawm, tsheb mus tsis taus ces tsheb ca taub hau ces ntxeev los rau nram no na. Hlob Vaj koj npem tau hais, tsheb tsa los nram no na, tsheb ntxeev ua nram no na, kuv coj nej mus saib nram no na. Xws li qhov nej pom na, nej saib na, kaum tsawb los tag li no na. Kaum tsawb los tag li no na. Xov xwm kub heev li na. Poob cov nplooj tsawb tuab tuab no hauv na. Nej saib na, kuv coj nej mus saib tej hauv paus tsawb lwj lwj no na. Ub, tsawb ntim ntim no nras na. Xws li qhov nej pom no lub tsheb lawg na, tsawb khi tag li no na. Qhov nej pom no txiv tsawb na, poob rau hauv cov nplooj tsawb no na. Lub tsheb ntxeev li no rau hauv na. Poob saum no los na, peb tsoom Hmoob, poob ntawm tus tsawb ntawd los rau tim no, los rau hauv no, hauv lub qhov kwj deg xws li qhov nej pom ntawm no na. Xws li qhov nej pom ntawm no na, poob saum daim nplooj tsawb saum los na. Poob los raug tus tsawb no na, raug tus tsawb no khi tag li no na. Muaj ntsis tsaus ntuj lawm ces pom tsis tshua zoo na, poob los dhos rau no na. Kuv mam li coj nej mus saib lub tsheb saib pem li cas na. Ho xws li qhov nej pom ntawm no, txoj kev no tis yog txoj es lawv cab tsheb na, poob ncaj kawg. Qhov no kuj muaj ntsis tiaj tiaj thiab, cab tau tsheb mus lawm na. Coj nej mus saib cov tsawb na. Xws nej pom na, peb Hmoob thauj tsawb na, thauj cov tsawb zoo nkauj li no ces kaj ntug yuav mus tim kev khoo na. Kaj ntug yuav mus kev khoo tab sis mas xu tsis mai, tsis muaj hmoo ces ntog toj lawm na. Peb saib tsheb saib pom piam na. Tsawb piam tag tsawb dub tag li no na. Qhov tej nej pom no yog tias txhob muaj cov tsawb ces ua ntshe tsheb piam tag na. Peb saib lub tsheb cab tau los na. Tsheb kuj tsis piam thiab. Nej saib tej no tawg tag li no, lwj tag li no. Tsheb lwj tag no na. Xws tej nej pom no na, tsheb lwj tag li tej no na. Tsheb tawg tag no na. Thov nej ho pab txhawb nqa thiab kuv zaj xov xwm no thiab. Yog tshiab tshiab hnub no na, yog hnub vas thiv, yog hnub xiab puas tsawg ne yom? Hnub vas thiv na, xiab 12 yog 5 hlis ntuj 2019 no na. Hnub vas thiv na, tsam no yog hnub vas thiv tsaus ntuj na. Tsheb tawg tag li no qhov nej pom no na. Yog tias yav nram no txhob muaj lub eeb ka hlau no ces tej zaum tsheb tsis zoo yuav lawm. Do deb kawg nkaus tab sis muaj nplooj tsawg thiab, thiaj tsis lwj xwb thiaj muaj lub eeb no lawm. Zoo dua qhov tsis raug neeg na. Koj cia dhia los koj ua cas ua? Koj cia dhia lawm puas yog? Koj paub tias nws yuav ntog koj cia tso tes dhia lawm puas yog? Yuav tsum tau ceev faj na peb ib tsoom Hmoob na. Koj yuav tsum ceev faj koj tus kheej na. Yog tias koj tsis ceev faj ces tsheb tsawb no tais ces yeej kawg pam quav li xwb na. Tab sis tus no nws keej kawg nkaus na. Nws thaum lub tsheb yuav ntog los nws yeej paub tias ntog thiab tsis ntog na. Yog li peb tsa tsheb peb yuav tsum tau xyuam xim na. Peb kev nqa nqa eb li qhov nej pom no xwb. Yuav txhob tshav xwb, yog tshav ces nyiaj mus nra xwb. Koj ua ob siab koj ua li cas ua? Koj yuav ua ob tsa no yom? Kuv muab dawm los sis kuv ib tsa kuv muab dawm, kuv thauj plaub tau, thauj tsib tau. Tab sis koj ces thauj rau tau lawm yom? Kuv ces kab liam sim mus no puas txog kawm thiab tes haib zoo cas los mam dawm no. Tab sis tsis ua cas, zoo dua qhov tsis raug koj na. Tsis raug koj ces yeej zoo heev li na. Yog. Yog. Txawm li cas los tub rho mus ces zoo dua qhov tsis rog koj na, yog tias rog koj ces haj yam muab faj dua qhov no. Ces peb ib tsoom saib sawv daws, peb saib los xaus li no xwb na. Peb mam sib ntsib dua, yog tias leej twg tau saib kuv pab video no lawm, thov pab txhawb nqa thiab, thiab thov pab nyem lub đăng ký rau kuv lub kênh thiab na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb saib los xaus li no xwb, thov nej hlub peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus thiab na. Ua tsaug ntau ntau.